Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 23, һарын литэ 25. Һагва. Хара нохой үдэр. Юһэ улаан мэнгэтэй, модондо һуудалтай. Энэ үдэр ямар нэгэ үйлэ хэрэг эхилхэдэ, хурим хэхэдэ, гэр бүлэ болоходо, газарай таряалай ажалда, шэнэ гоёолто хубсаһа үмдэхэдэ, соёлой талаар хэмжээ ябуулга хэхэдэ, тангариг үгэхэдэ, наймаада, аян замда хэлсээ баталхада, гэрэй барилгада хүниие абахада, худаг малтахада, операци хэхэдэ, агнуурида һайн. Эм хэхэдэ, уһанһаа хаалта хэхэдэ, сэрэгэй хэрэгүүдтэ муу, үһэ абахада муу, нюдэн муугаар харадаг болохо. Харгы замда гарахада һайн. Гахай, хулгана, үхэр, нохой, луу жэлтэй зондо һайн. Могой, морин жэлтэй зоной жасаа үдэр. Энхэлээр амгалан тайбан һайн ажаһуугты, баяртай.